Good morning, welcome to my channel. If you're new to the family, please subscribe, and thank you to the family that are watching, that are listening to my videos. So Zodwa Wabantu wants a husband, wants a loyal partner. Anyway, let's listen to her. Bye. Hi guys, uZodwa Wabantu, uZodwa wenu. Guys, ngikhathele ukuthi sintshontshane ngomjolo. I mean, ngikhathele manje. Ngicela ningithatheni, ngicela kube nendoda eyi-1 engangithatha nje. Angifuni ukuba umfazi, mara nje ngibe owayo, ingithande. I mean, ngikhathele ukudliwa amadala side, guys. Kunini soloko sintshontshana kule Joburg yonke, sanyonyobana, kuyarotatwa, omunye uthi uhlakaniphile ngoba ubhebha omunye, ubhebha umuntu wakabani. Mina guys, if there's a rich man out there for me, ngiyacela ukuphakamisa isandla, ngicela ungithathe, Nkosi. Nkosi, ngicela ungithathe, ungenze umuntu, ungenze umfazi. Hayi ngoba ngidliwe kakhulu, angikadliwa kakhulu. Ngidliwe nje kayi-1 la eJoburg. Last year umuntu wala eJoburg. Ngiyacela, I mean, ngikhathele bakwethu kusebenza.